be strong. Čim je prestalo zvonce zvoniti, povrati se snaga zatočnicama. Ohrabre se, izvuku se svaka iz svoga skrovišta. Kad one izađoše, vide sunce po planini, a ničega se toliko ne boje zle zatočnice koliko jasnog sunašca. I kad ne mogu tako brzo da zamagle cijelu planinu, brže zamute svaka nešto magle oko sebe i poletješe do rupe da vide kako se utopio jaglenac. Kad one tamo i kad pogledaše u rupu, rupa prazna. Jaglenca nema. Huknuše zatočnice od velike ljutosti i ogledaše se po planini, nije li ga gdje kod voda o kamen ubila. Ali kad se zatočnice ogledaše, vide one. Ide jaglenac veselo svojim putem, sunašce mu po leđima košuljicu suši, a on si tihano popijeva koliko dijete znade pjevati. Uteći će nam dijete ovo, bude li tako? Zajauče jedna zatočnica. Jače je dijete od nas. Nego da pozovemo zmaja ognjenoga da nam pomogne. Nemojte se sramotiti, sestre moje, rekne druga zatočnica. Pa valjda ćemo i same nadjačati onako slabašno djetence. Tako je govorila zatočnica, ali nije ona znala da je jači mali jaglenac u svojoj spokojnosti, nego sva zloba i sva mudrost kitež planine. Poslaćemo medvjedicu da nam umori dijete. Njema medvjedica ne boji se križa, reče jedna zatočnica. I poleti ona odmah do medvjeđe spilje. Leži medvjedica i igra se sa malim medvjedićem. Hajde, Medunko, na stazu tamo, stazom ide dijete. Dočekaj ga, umori ga, Medunko, kumo, reče zatočnica. Ne mogu da ostavim svog medvjedića, odgovori Medunka. Ja ću ti ga zabaviti, reče zatočnica i stane se odmah igrati sa medvjedićem. Ode dakle Medunka na stazu, a ono već ide jaglenac. Odmah se podigla velika medvjedica na stražnje noge. Pružila naprijed šape i tako ide k jaglencu da ga umori. Strašno je medvjedicu pogledati, ali jaglenac ništa strašno ni zlo ne vidi u njoj i ne može ništa drugo pomisliti nego ovo. Ide, eno, neko i pruža mi ruke. Treba da mu i ja ruke pružim. Podiže odmah jaglenac obje ručice, pruža ih spram medvjedice i ide prema njoj upravo, a kao da bi ga mati u naručaj zvala. A još malo zgrabit će ga strašna medvjedica. Došla je već do njega i odmah bi ga pograbila i umorila da se lecno bježati. Ali vidi ona, ima kada promisliti otkuda će ga bolje uhvatiti. Pružila se sva uvis,
ogleda jaglenca s desna i sa lijeva, sad će se na njega spustiti. A u taj čas zacvili u spilji mali medvjedić. Ujela ga crna osa, što ih zatočnice oko sebe vode. Zacvili medvjedić strahovito, jer ako je i opako pleme medunkino, al ne podnosi bez vike opakosti tuđe. U sav glas cvili medvjedić, a kad je medunka čula gdje joj mlado cvili, zaboravi ona i jaglenca i svu planinu. Baci se medunka na sve 4 noge i otkasa kao bijesna do spilje. Hvata ljutita medunka svojom šapom zatočnicu kose. Potukoše se, povaljaše se, počupaše se i ostaviše jaglenca na miru. Pošao jaglenac za medvjedicom, pa gleda časak kako se one valjaju i kezmaju. Gleda on, a onda se samo nasmije u sav glas. Dijete ludo i ode dalje u planinu. I ne zna da mu je glava bila u torbi. I opet se sastadoše zatočnice na razdjelima, da učine vijeće. Što će s jaglencem? Vide da su slabije od njega. Već se one i umorile ovako leteći na razdjele i sa razdjela i vijećajući o jaglencu. Zato bijahu vrlo ljutite. Ej, otrovat ćemo dijete. Sad nema ni mudrolije ni čarolije koja bi ga spasila, zaključiše one. I odmah jedna od njih uze drvenu pliticu i poleti na neko polje u planini da nabere otrovnih jagodica. A jaglenac i ne misli da tko o njemu vijeća čini ili da si tko god o njemu glavu tare, nego on ide veselo planinom i guče si tihano kao golub mladi. Dođe on tako do polja otrovnoga. Usred polja staza. S jedne strane staze polje pokriveno crvenim jagodicama, a s druge strane crnima. Otrovne su jedne i druge i poginuti mora svaki koji se nazoblje ili jednih ili drugih. Ali otkud bi jaglenac znao da na svijetu otrova ima kad ga je majčino mlijeko odhranilo? Ogladnio dakle jaglenac, a dopale mu se crvene jagodice u polju. Al vidi on, tamo daleko pred njim na crvenoj strani bere neko jagodice i ne diže glavu kako se žuri. Bijaše ono zatočnica, a brala je crvene jagodice da otruje jaglenca. A, ono je njezina strana, pomisli jaglenac i ode na crne jagode, jer ga ne bijahu naučili da se s kime otima. Sjedne dakle među crne jagodice i stane zobati, a zatočnica odmaknula daleko u crvenim jagodama, pa i ne zna da je jaglenac već stigao i da zoblje na crnoj strani. Kad se jaglenac tako nazobao, ustao on da dalje pođe. Ali se stalo jaglencu mutiti pred očima. Glava ga ljuto zaboljela, a zemlja kao da mu se pod nogama ljulja. Bilo je to od crnog otrova. Jao, jaglenče mali,
Zaista ti ne znaš ni mudrolija ni čarolija, kako li ćeš se spasti od ove nesreće? Ali jaglenac svejedno dalje pođe, jer misli, a nije ovo ništa što mu se mute očice i što mu se ljulja zemlja. Tako on dođe do zatočnice gdje ona braše jagode. Opazi zatočnica dijete i odmah istrči na stazu pred njega sa pliticom crvenih jagodica. Meće pred njeg pliticu i domahuje mu neka jede. Ne zna zatočnica da se jaglenac već nazobao crnih jagoda, a da znade, ne bi ga nudila crvenima, nego bi ga pustila da pogine od crnog otrova. Jaglencu ne bijaše više do jagoda, jer ga je ljuto boljela glava. Ali je majka jaglenca naučila, jedi, sinko, kad te nudim, ne žalosti majke. Ne bijaše ovo ni mudrolija, ni čarolija, što je majka nejakog jaglenca učila. Ali u dobar čas učini jaglenac po njenim riječima. Uze on pliticu i pozoba crvene jagodice. Kad on pozobao, al se njemu pročistile očice, nit ga više boli glava, ni srdašce, niti mu se ljulja zemlja. Crveni otrov ubio u jaglencu crni otrov, a on pljesnu radostan u ručice i ode dalje zdrav kao ribica, a radostan kao ptičica. Vidi se ono već vrh planine, a jaglenac misli, dalje od vrha i nema svijeta, tamo moram rutvicu naći. Ne vjeruje zatočnica svojim očima, gleda za jaglencem, a on ide i ništa mu nije od onolikog otrova. Gleda ona, gleda, a onda zacvili ljuto. Ne zna kojim čudom se jaglenac spasao. Vidi samo, uteći će joj dijete na jezero, jer je već blizu vrha. Nema zatočnica kada da leti na razdjele i da vijeća sa drugaricama. Kad je prava nevolja, ne čine se vijeća. Nego ona poleti ravno do brata svoga, do glasatoga ptica bukača. Gnijezdi bukač u planini na močvarici, ama baš tik do brazdice kojom je sveto jezero oborano. Ni on, ptica goropadna, ne smije preko brazde na jezero, ali ovdje ga hudobe na međi smjestiše da svojom vikom smeta tišinu na jezeru. Bukaču, brate, rode, reče zatočnica bukaču. Ide dijete putem, ustavi ga svojom vikom ovdje na brazdici da mi ne uteče preko brazde na jezero, idem ja po zmaja ognjenoga. Tako reče zatočnica i poleti kao strijela niz planinu po zmaja ognjenoga što u sutjeski spava. A bukač jedva dočekao da mu rikati kažu, jer je veoma ponosan na silu svoga glasa. Već se mrak stao hvatati i bijaše večer. Jaglenac prilazi sve bliže brazdici, a preko brazdice vidi se jezero, a na jezeru bijeli se crkvica. Eto me na kraj svijeta, samo dok prijeđem onu brazdicu, misli jaglenac. Ali se odjedanput začuje po planini vika tako strahovita da se trese granje. I prekreće lišće po drveću, a ječe stijene i klisure do najdubljih ponora. Ono
Bukač riče. Riče strahovito, uplašio bi se i sam Skenderbeže silni, jer Skenderbeže pamti riku turskijeh topova. Ali se ne može nikako da uplaši nejaki jaglenac na kojega još nikada nitko od jada ili zlobe ni viknuo ne bijaše. Čuje jaglenac, nešto buči, da se gora trese, a jaglenac ide bliže da vidi što je ono veliko. Kad on tamo, a ono ptica nije veća od kokoši. Umače ptica kljunu močvaricu, pak podiže glavu i napinje vrat kao mješinu, te riče, mili Bože, riče da sve trepte rukavčići na jaglencu. Dopalo se ovakovo čudo jaglencu, te on sjedne, da malo izbliže ga vidi kako bukač riče. Sjedne jaglenac upravo pod svetu brazdicu pred bukača, te zaviruje bukaču pod vrat, jer bijaše mrak, da vidi bolje kako mu se vrat napinje. Da je mudri jaglenac, ne bi on ostao baš pod brazdom u planini, gdje mu sve hudobe nauditi mogu, nego bi prešao korak preko brazde da se spase, kud hudobe ne smiju. Ali je lud mali jaglenac, pa bi mogao poginuti još ovdje, gdje mu je spas pred očima. Zabavio se, dakle, jaglenac oko bukača. Zabavio se, prevario se. Dok se on naime tako zabavio, dotle zatočnica probudila zmaja ognjenoga, što u sutjeski spava. Probudila ga pa ga vodi putem u planinu. Ide strašan zmaj ognjonoša, sipa oganj na obje nozdrve, kida putem borove i jele. Tjesna mu je šuma i planina. Što ne bježiš, malen jaglenčiću? Samo skokni preko one brazde, pa si spasen, radosna ti majka. Ali jaglenac i ne misli da uteče, nego mirno sjedi pod brazdom i kad ugleda kako se kroz noćni mrak uzdiže zmajev plamen, pomisli jaglenac: što li se ono tako lijepo sjaji u planini? Ono ide oganj, popalit će jaglenca, a on, dijete ludo, još milo gleda i čudi se. Što se ono tako lijepo sjaji? Opazila zatočnica jaglenca pa govori zmaju ognjonoši: eno dijete, zmaju ognjonoša, pripravljaj si ognja ponajboljeg. Zaduhao se težak zmaje, penjući se putem po planini. Čekaj, sestro, da uhvatim daha, odgovara zmaje ognjonoša. Dahne zmaje do 2, do 3 puta, al se u tom zmaje prevario. Kako li je teško dahnuo, tako duhne vjetar po planini, duhne vjetar prebaci jaglenca preko brazde do jezera sveta. Ciknu zatočnica, pade na zemlju, zavije se u svoja crna krila i plače kao ljuta godina. Puše bijesan zmaje, oganj sipa kao 10 peći žarenih, al ni oganj preko brazde ne može, nego kako oganj do brazdice dohodi, onako se propinje nebu pod oblake, kao da se bije o mramorne stijene. Frču, siplju iskre i plameni, vraćaju se na Tkiteš planinu. Pol planine zmaje popalio, al jaglenca malog izgubio. Kad je vjetar jaglenca prebacio, nasmija se jaglenac, što je onako brzo
poletio. Nasmije se on jedanput, nasmije se 2 puta. A na jezeru pred crkvicom sjedi Rutvica. Večer je, al ne mogaše Rutvica zaspati od buke i nemira po planini, što muti tišinu na Svetome jezeru. Čula je Rutvica kako huje i cvile zatočnice i kako mumlja medunka. Čula je kako puše zmaje iz sutjeske i gledala kako sipa oganj po planini. I sad gleda plamen gorući što liže nebu pod oblake. Ali tada čuje nešto. Mili Bože, što li čuje ona? Nasmijao se netko, ko praporac srebrni. Zakucalo srce u Rutvici. Nasmijao se opet onaj glasić. I ne može Rutvica da odoli, nego doziva sa otoka. Tko se smije ona u planini? Milo pita Rutvica, al sve strepi, tko li će joj odgovoriti? Tko me ovo zove sa otoka? Odgovara malen Jaglenčiću. Spozna Rutvica tepanje Jaglenčevo. Jaglenče, brate moj jedini, kliče Rutvica i podiže se bijela na mjesečini. Rutvice, sestrice, kliknu Jaglenac i poleti lagan kao noćna lepirica preko šaša, preko lopuća, preko trave vodene na otočić. Zagrliše se, izljubiše se, sjedoše na mjesečini pred crkvicom. Nešto malo razgovarahu, al ne znaju puno da kažu, nego metnuše ručicu u ručicu i zaspaše. Tako oni počeše živjeti dan za danom na Svetom jezeru. Sretan je Jaglenac, bolje mu sreće i ne treba. Na jezeru ima vodice bistre i malina slatkih. Po livadi obdan cvijeće i leptiri, a obnoć krijesnice i rosa. U grmlju slavuji i grlice. Rutvica Jaglencu uvečer stere posteljicu od lišća, a ujutro ga u jezeru kupa i opančiće mu veže. Misli Jaglenac, više svijeta i ne treba, nego li je ovo brazdom oborano. Blagosi ga Jaglencu kad je mlad. I Rutvici je dobro, al na njoj je briga kako li će očuvati Jaglenca, kako li će ga prehraniti, jer je Bog tako odredio da nikada mlađi ne pojede što stariji ne promisli. Tako je po čitavom svijetu, pa tako je i na Svetom jezeru moralo biti. Tare, dakle, briga Rutvicu. Sutra će Petrov danak biti. Hoće li ponestati malina kad Petrov danak prođe? Hoće li ohladiti vodica i sunašce kad jesen dođe? Kako li ćemo prezimiti u samoći? Hoće li nam propasti kolibica u dolini? Ovako se brine Rutvica, a gdje ima brige, tu najlaglje dođe napast. Jednog dana promišlja ona. Bože moj, velike li sreće da možemo doći opet u našu kolibicu. Auto zovne neko iz planine. Ogleda se Rutvica i vidi tamo s druge strane brazde stoji u šumi najmlađa zatočnica.
ljepšeg je lika nego druge zatočnice i rado bi se nakitila. Opazila je zatočnica zlatan pojas na rutvici i zaželjela se toga pojasa, ma više nego li svega svijeta. Djevojčice, sestrice, dobaci mi pojas, zove Vila preko brazde. Ne mogu, Vilo, pojas mi je od majke, odgovori Rutvica. Djevojčice, sestrice, ma nije pojas od majke, nego je od kneginje, a kneginja je davno umrla. Dobaci mi pojas, govorila Vila, koja je pamtila kneginju. Ne mogu, Vilo, meni je pojas od majke, opet veli Rutvica. Djevojčice, sestrice, iznijet ću tebe i brata u dolinu i ništa vam biti neće. Dobaci mi pojas, opet viče Vila. Ovo bijaše ljuta napast za Rutvicu, koja je toliko željela da izađe iz planine. Ali ipak ona odgovara i čuva majčinu uspomenu od Viline lakomosti. Ne mogu, Vilo, pojas mi je od majke. Ode Vila sva tužna, al se drugi danak opet vratila i opet doziva. Dobaci mi pojas, iznijet ću vas iz planine. Ne mogu, Vilo, pojas je od majke, odgovara i opet Rutvica i preteško joj je na srdašcu. 7 dana tako Vila dolazila, 7 dana Rutvicu napastovala. Gora je napast od najteže brige i mala Rutvica problijedjela koliko joj je želja da sađe u dolinu. Ali ipak ona ne da pojasa. 7 dana Vila dozivala, 7 dana Rutvica odgovara. Ne mogu, Vilo, pojas je od majke. Kad ti 7. dan tako odgovorila, onda vidi Vila da pomoći nema. Ode Vila niz planinu, sjedne dolje na zadnji kamen, raspusti kose i proplače, kolika joj je želja za zlatnim pojasom kneginjinim. Međutim, plemenita i dobra kneginja ne bijaše umrla, nego življaše već mnogo godina u nekoj dalekoj zemlji sa svojim sinom Kneževićem. Kneginja nije nikom ukazivala kako je visoka plemena, a njezin sin bijaše odviše malen kad su bježali, pa se nije ničega sjećao. I tako u onoj zemlji nitko ne znadijaše, pa ni sam Knežević, da su oni roda Kneževskoga. A po čemu bi se i znalo da je ono kneginja, kad ne imađaše ni krune, ni zlatnog pojasa, a što ona bijaše dobra, tiha i plemenita, zato nije morala baš kneginja biti. Kneginja je živjela u nekoga dobroga gazde i tkala je i prela za njegovu družinu. Tako je ona prehranjivala sebe i sinka. Sinak bijaše odrastao veliki krasan momak, izvanredne snage i jakosti, a kneginja ga bijaše samo dobro mučila. Ali jedno je zlo bilo. Knežević bijaše vrlo nagle i okrutne čudi. Zvali ga pak ljudi Božja Karelja, jer bijaše onako jak i žestok, a ujedno onako siromašan. Pokosio jednog dana Božja Karelja gazdinu livadu i legao podne u hlad da počiva. Al onuda jašio neki gospodičić, pak zovnu Relju. Hej, momče, ustaj i potrči natrag cestom da mi nađeš srebrnu ostrugicu. Ispala mi negdje putem. Kad je to čuo Relja,
U njega se uzbunila nazlo krv kneževska, krv naprasita, gdje ga onaj buni u počivanju, te ga šalje da mu traži ostrugicu. Bora mi hoću, viknu Božja krelja, a ti ovdje leži i počivaj umjesto menje. To reče i skoči do gospodičića, uhvati ga sa konja i tresnu njime u hlad, da je ovaj ostao ležeći kao mrtav. A Božja krelja poleti onako bijesan do svoje majke, te joj viknu: O majko nesretna, što si me Božjakom rodila da me šalju, neka im tražim po prašini ostrugice. Sav se relja od bijesa izobliči ovako govoreći. Gleda majka sina, rastužila se jako. Vidi ona što je. Izgubit će i ona i sinak mir svoj, jer treba reći ono što je dosad tajila. Nisi Božjak, sine moj, progovori kneginja, nego si knežević nesretni. Iz pripovjeda ona relji sve kako je s njome i s njim bilo. Sluša relja, sve mu oči sjevaju od neke vatre, a pesti mu se grče od jeda, te upita: Majko moja, zar baš ništa ne osta od kneževine naše? Ne osta ništa, sine, doli jednog križića na crvenoj vrpci i jednog zlatnog pojasa, odgovara majka. Kad ovo čuo relja, on kliknu: Ide, majko, donijet ću pojas i križić ma gdje bili. 3 put će mi ojačati snaga kneževska na pogledu njihovu. A onda upita: A gdje si, majko, ostavila pojas i križić? Jesi li ih ostavila prvom vojskovođi, da ih čuva on i velika vojska tvoja? Nisam, sine, i dobro je da nisam, jer mi i vojskovođa i velika vojska moja privolješe uz neprijatelja. I piju i goste se sa neprijateljem i rasipaju kneževinu moju, odvrati kneginja. A jesi li ih možda ostavila na dnu svojeg tvrdog grada u 7. podrumu pod 7 ključeva? Nisam, sine, i dobro je da nisam, jer je neprijatelj ušao u moj tvrdi grad. Otvorio je i razvalio utrobu njegovu, pretražio mu 9 podrume i nahranio konje svoje biserom iz riznica mojih, odvrati kneginja. A da gdje si ostavila zlatan pojas i križić na crvenoj vrpci? Upita relja, a oči mu se krijese. Ostavila sam ih kod mlade pastirice, u pletenoj kolibici, gdje nema ni ključa, ni sanduka. Idi, sine, možda ih tamo i sad nađeš. Ne vjeruje relja da bi ostao pojas i križić u pletenoj kolibici, kad nije moglo ni u 9. podrumu tvrdoga grada ostati sačuvano biserje plemenite kneginje. Ali sve se više nazlo buni ponosna i silovita krv kneževska u relji, i on govori majci silnim glasom: Ele, majko, s Bogom ostaj. Naći ću križić i pojas bilo gdje mu drago, i neka se ne šali onaj koji mi ih ne htjedne dati. Donijet ću ti pojas i križić, tako meni krvi kneževske. Ovako rekne knežević relja, dohvati oštrac od kose, okuje ga teškim balčakom i srne usvijet da traži svoju djedovinu. Pod nogama mu zemlja zvoni kakav mu je korak, na vjetru mu se kose viju kako naprijed srče, a na suncu mu ubojita sablja sjeva kao ognjem prelivena.